Em weke ciwanê Tirbespiyê em ti carî keş dewleta Tirk em natirsin û nikare îrada me bişkînê. Em dev ji welatê xwe naqerin, em dev ji axa xwe naqerin û em ê li ber xwe din heta nuqta dawî di canê me de. Bêjî berxwedana YPKê, bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo. Bêjî berxwedana YPKê, bêjî. باسم شبيبة تربسبية نقول لأردوغان الفاشيست نحن لا نستسلم لا لقواتك لا لأسلحتك نحن سنبقى على أرضنا ووطننا وسندافع عن أرضنا مهما حصل ويسقط يسقط أردوغان يسقط يسقط أردوغان يسقط يسقط أردوغان يسقط يسقط أردوغان. Em wek ciwanên Tirbespiyê em amade ne ji bo her şerekî çêbê. Em doza şehîdê xwe naberdin û serkeftin ya me ye û her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî gelê Kurd û bijî şervanê YPK û YPJ.